Dia juga digelar sebagai Atatürk yang bermaksud Bapak kepada orang Turki, di mana zaman era pembangunannya ataupun zaman era pemerintahannya, dia telah pun berjaya menjadikan Turki sebuah negara yang modern dan juga mampu berdaya saing dengan negara Eropa yang lainnya. Namun, sekiranya dilihat daripada sudut pandang yang lain pula, daripada sumber-sumber tertentu, dia juga merupakan dalang dalam kehancuran Khalifah Utsmaniyah di Turki. Jadi guys, di video pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda daripada sumber-sumber yang saya dapatkan, siapakah Mustafa Kemal, dan bagaimanakah di zaman era pemerintahannya, serta bagaimanakah kematiannya, sehingga akan diceritakan bahwa kematiannya penuh dengan tragedi yang sangat-sangat menyayat hati. Assalamualaikum dan salam Ramadan semuanya saya ucapkan. Dan nampaknya kita bertemu kembali di video ini pada kali ini bersama dengan saya Syawal di channel saya Mr. Red Official. Dan bagi Anda yang baru melihat channel ini, jangan lupa tekan button subscribe di bawah sebagai tanda sokongan Anda agar channel ini boleh berkembang dengan menyajikan topik-topik hangat di masa akan datang. Siapakah Mustafa Kemal Atatürk? Mustafa Kemal Atatürk telah lahir pada tahun 1881 di Salonik, yang merupakan tanah jajahan ataupun taklukan Khalifah Utsmaniyah ketika itu dan kini dikenali sebagai Tesalonika, Yunani. Bapaknya, Ali Reza, merupakan keturunan Yahudi yang membuka perniagaan kayu balak dan meninggal ketika Mustafa Kemal berusia 7 tahun. Dan akhirnya setelah kematian bapaknya, dia telah pun dibesarkan oleh ibunya, yaitu Zubaidah Hanim, yang mana ibunya telah pun bertungkus lumus memberikan pendidikan sehinggalah kepada pendidikan ketenteraan yang membuatkan perubahan ideologi kepada Mustafa Kemal ini. Setelah itu, menyambung ke Akademi Tentara di Istanbul dan menamatkan latihan ketenteraannya, dan akhirnya dia ditugaskan di Kamp Tentara Batalion ketiga di Salonika. Dan akhirnya dia juga telah pun dinaikkan pangkat ke pangkat Lieutenant, di mana disinilah bermulanya dia terlibat dengan reformasi gerakan sulit yang bertujuan untuk membangkitkan kebangsaan dan kebebasan setiap mereka yang mengikuti gerakan reformasi ini, yang mana gerakan ini diberi nama sebagai Vatan ve Hurriyet. Jadi maafkan saya sekiranya sebutan saya salah. Anda boleh dapatkan rujukan daripada sumber-sumber tertentu berkaitan dengan nama reformasi tersebut. Namanya juga semakin terkenal apabila dia sebagai salah seorang panglima tentara yang berkhidmat dan menang pertempuran di Gallipoli, yaitu ketika Perang Dunia Pertama, di mana tentaranya berjaya kembali merampas wilayah Anatolia dan Palestina. Bahkan dalam catatan sejarah ada menyatakan bahwa dia merupakan satu-satunya jenderal yang tidak pernah kalah di dalam peperangan di Turki. Oleh sebab itulah, kehebatan Mustafa Kemal kian terserah di mata masyarakat, manakala institusi Khalifah pula semakin merosot. Dan akhirnya pada tanggal 3 Mac, merupakan tanggal yang cukup bersejarah pada tahun 1924, di mana pembubaran kerajaan Khalifah Utsmaniyah di Turki. Dan ini merupakan pengakhiran kepada sistem Khalifah di Turki. Dalam masa yang sama juga, fahaman Turki telah berubah kepada ideologi sekularisme yang diperkenalkan oleh Mustafa Kemal Atatürk, yang telah menjadi presiden Turki pertama bermula daripada 1923 sehinggalah tahun 1938. Di mana fahaman falsafah ataupun sistem sekuler ini adalah memisahkan urusan dunia sama ada urusan pemerintahan, pendidikan, dan lain-lain urusan pentadbiran daripada urusan-urusan agama. Ini bermaksud urusan agama diketepikan dalam soal politik. Oh ya, sekiranya Anda mempunyai pendapat dari sumber-sumber yang berbeza ataupun bahan rujukan dari sumber yang berbeza, Anda boleh tinggalkan di ruangan komen agar kita boleh menambah pengetahuan bagaimanakah keruntuhan kerajaan Utsmaniyah ini. Secara kesimpulannya, dari sudut pandang yang pertama ini, Mustafa Kemal digelar sebagai Atatürk karena merupakan bapak pemodenan kepada kerajaan Turki, di mana di zaman pemerintahannya, dia telah pun berjaya membuatkan Turki disegani ramai. Ya, tanpanya mungkin Turki akan ketinggalan, ditenggelami dengan arus-arus kemodenan dari negara-negara yang ada di luar yang sedang maju ketika itu. Bahkan di negara Turki ramai yang menyanjungi kepemimpinan Atatürk ini dengan sistem pemerintahan sekuler yang diperkenalkan olehnya. Dan nampaknya cukup sampai di sini saja perkongsian ringkas saya pada hari ini. Untuk itu, assalamualaikum dan jumpa lagi di video seterusnya.